Caras soras, cars frars, mes affons ed giuvens en Cristus. Sco forsa savein nus, nossa liturgia digl entir onn, dil 12 meins, ein dividida principalmein en duas parts. Els l'emprem parts sis meins ch'entschevan el december cun Nadal seconcentreschan silla persuna da Jesus, la persunalitad da Jesus. E quella part concluda cun l'anzainza da Jesus turnar tier siu bab. Els proxims sis meins regorda la baselgia nus allas ductrinas da Jesus e nus celebrein quellas. Quei viadi atras las impurtontas ductrinas da Jesus, specialmein oz suenter las fiastas da Tschuncheisma sogn dil Crest e sontgissim cor da Jesus, raquenta oz la dieschavla dumengia el temps ordinari dalla muntada e dalla impurtonza dalla relaziun che nus stuein baghegiar sin tier Diu, sin tier Cristus. Lu dumandein nus sco cristifideivels, co sesentein nus da nossa relaziun cun Diu, co ein nossas celebraziuns eucaristicas? Fan quels nus pli humans, pli divins e sche quei ei buc il cass, daco buc? Nus vein il cletg da ver cheu tier nus dapi biars onns fetg bialas structuras religiusas e baselgias, structuras, sistem. Mo biars midan lur meinis e midau lur patertgar entras votaziuns e. Mo suenter tut quellas midadas ed svilups, per exempel metavon, ha il cristianissem ni nossa cardientscha cristiana priu tier ni ida anavos els davos 21 onns. Ozildi biars dedicheschan las energias e las capacitads a novas sistems e novas structuras dallas baselgias, denton mo paucs per baghegiar si la relaziun dils carstgauns cun Diu. E perquei va il cristianissem anavos sco aunc mai. Il sistem crescha, mo la cardientscha va anavos. Il mund entuorn nus semida fetg spert, neve? Quell'unda dall'intelligenza artificiala che regia il mund mument vegn a menar nies mund tier grondas midadas. Mintga di vegnan novas tecnologias ed inventaziuns che promovan la cardientscha humana sin fiera. Mo gida tut quei al svilup dalla carschaunadad, surtut las relaziuns humanas, humanitad, Menschlichkeit, carschaunadad? Fuss quella humanitad dals carstgauns carschida cul niev svilup tecnologic, nies sistems, fuss nies mund ozildi bia megliers che quei ch'el ei. Mo il cuntrari, bia svilup entuorn nus muossa che la humanitad crescha buc, mobein va a piarder ella societad. Sco risposta sin quellas damondas, tgei che nus saveien far oz, fuss ei opportun d'entscheiver cul davos passus digl evangeli da questa dumengia, nua Jesus di: Tgi che fa la voluntad da Diu, quel ei per mei fra, sora e mumma. Jesus plaida dalla cardientscha, la cardientscha sco ina relaziun familiar. Nus cristians essan clamai leutier d'esser commembers della famiglia dil Segner Jesus Cristus e perquei eis ei nossa responsabladad da far la voluntad da Diu nies Bab. Igl evangeli da Jesus ei la voluntad dil Bab celestial. Tenor las caracteristicas da nossa societad d'ozildi ei tut quei che nus fagein adina endretg. La malgiustia dat ei oz buc pli. Aber igl evangeli sco la voluntad da Diu, il Bab celestial, duei esser la mesira che differenziescha tier tuttas acziuns humanas denter endretg e falliu. Jesus fa endamen a nus cun quel evangeli dad oz che mo quel che sappi prender encunter quella veglia da Diu celestial sappi esser ina sora ni in frar ni mumma da Cristus ed in cartent en Cristus. La constataziun che tut las acziuns encunter la veglia da Diu seigien puccaus, ei in fetg impurtont interess, sco Jesus fa clar en quest evangeli. Oz ei denton schizun la pronunzia dil plaid puccau daventa in mied che evochescha tier ils carstgauns malesser e malcapientschas. Oz deplorablamein dat ei buc pli puccau, mo il bien. La relecziun d'in cristian tier Jesus s'intensivescha entras l'intelligentscha che ei dat en miu agir elements ch'ein encunter la veglia da Diu. Quella medema intelligentscha dil carstgaun sto haver, vegn descretta en quell'emprema lecziun dad oz ord il cudisch da Genesis, nua che di: Cu jeu hai udiu tei el curtin, hai jeu pigliau tema, perquei che jeu fuvel nius, per quei motiv sun jeu sezuppaus. Perquei ch'jeu sun nius e sezuppel. Jeu sun nius, vul dir quella renconuschientscha che ei dat en miu agir elements ch'ein encunter la veglia da Diu. Lu enstagl prender tema e sezuppa vegnir avon Diu. Sche nossa societad moderna tuorna buc a quella intelligentscha dad Adam ed Eva, vegn ella tuttina con fetg che l'intelligentscha artificiala crescha, buc a crescher ella cardientscha enten Diu. Lu vegn ei buc ad esser pusseivel da carezar Jesus ed aschia vegn era buc la baselgia a crescher. Mo schizun en situaziuns da puccau e castitg, sco vein nus udiu alla finiziun dall'emprema lecziun, empermetta Dieus salvament. Quella perspectiva da speronza ei per nossa veta sco cristians impurtonza, impurtonza centrala e perquei fa sogn Paul endamen a nus ella, ella brev a quels da Corint la secunda lecziun dad oz che nossa veta exteriura seigi vana, che nossa veta interna en Cristus denton vegnir regenerada mintga di. Cars presents, en in mund che semida spert, duei leu la baselgia aunc esser impurtonta per nus? Ni duessen nus mantener la cardientscha? Ni lein plitost approfundar nossa relaziun persunala tier Jesus sco in amitg, amitga, ina sora ni in frar? Pertgei il viver senza piarder il senn dil puccau ei il cuntegn dallas lecziuns dad oz, da far la voluntad da Diu. E mo talas persunas san viver en buna cardientscha enten Diu cun ina relaziun familiara tier Cristus. E sche giavischel vus tuts tut bien, ina biala jamna vinavon ed oz ina biala dumengia. Ludaus Jesus Cristus, Semper sei ludaus.